Lahendamme nyt yhä murtea sisältävän varattosan. Yhä murru nimettään sen arvo 3 diesel on arvo 4. Korruttamme sillä varattosan molemmat puolet arvoko 12. Miksi arvo 12? Aga sellepärast, et 12 on kõige väiksem arv, mis jagub arvuga 3 ja arvuga 4. Arvuga 12 korrutades loomulikult me vabaneme murdudest. Ja paneme nüüd siis kirja 4 korda 2x miinus 1. On väiksem võrdne. Ja paremale poole tuleb siis 3 korda 1 lahutada 4x. Avame sulud. X-iga liikmed ühele poole arvud teisele poole, nii nagu see meil ikka tavaliselt käib. Siin võib ka tehteid peast teha, aga eksamitöös on mõistlik siiski kirja panna, sest et kui te juhuslikult kusagil eksite, siis õpetaja leiab selle vea kiiresti üles. Ja peast arvutamisega on lugu nii, et kui te teete tehted peast ja vea kohta pole võimalik avastada, siis te võite kaotada punkte rohkem kui oma lahenduse kirja panemise. Nii et soovitan ikka lahendus korralikult üles märkida. 20x väiksem võrdne 7. Jagame mõlemat võrratuse pooled arvuga 20. Ja tulemuseks saame x on väiksem võrdne 7/20. Arvuga 20 saab alati jagada, sest arvuga 10 saab jagada ja arvuga 2 saab ka jagada. Nii et 7/20 loomulikult me võime jätta, kui soovime, aga võime asendada ka siis 10 murruga. Nii et 7/20 0,35 ja saame siis tulemuseks, et x on 0,35 väiksem või temaga võrdne. Ja asendades x-i mingi suvalise arvuga, me loomulikult võime jällegi teha siis kontrolli, et kas see lahendi piirkonda kuuluv x annab meile siis tõese arvvõrratuse ja lahendi piirkonda mitte kuuluv x annab siis väära võrratuse, aga kohe vaatame. Võtame x on 5. 5 ei kuulu lahendite hulka. Ja vaatame, mis me saame. Vasaku poole väärtus tuleb meil siis 3 ja parema poole väärtus tuleb meil nii et veidi arvutustööd. Miinus 19/4 ja loomulikult näete, saime tulemuseks väära arvvõrratuse. Vasak pool ei ole kindlasti kohe mitte paremast poolest väiksem, sest näete, vasak pool on 3 ja parem pool on meil miinus 19/4. Võtame nüüd nulli. 0 on väiksem kui 0,35. Ja kui me nüüd paneme siis nulli esialgsesse võrratusse, siis me peame saama tulemuseks tõese arvvõrratuse. Vasaku poole väärtus on miinus 1/3. Parema poole väärtus on 1/4. Ja siin pole isegi mitte nüüd kahtlust. Tõepoolest on meil siis tegemist tõese arvvõrratusega, nii et 0 kuulub lahendi hulka. Ja arv 5 kindlasti mitte. Ja
oleme teinud siis sellise kahe arvuga kontrolli ja paneme kirja vastuse. Nüüd võib küsida loomulikult ka seda, et kas selline kontroll annab meile alati 100%-liselt siis kindluse, et me vastus on õige. Kahjuks mitte. Me võime valida ka arve nii, et meie arvud lähevad siis arvutamisel nõnda keeruliseks, et me teeme seal 55 arvutusviga ja me ei suudagi mitte midagi otsustada. Et tegelikult võrratuse puhul lahendi kontrolli niimoodi ei ole vaja teha, aga see on enesekindluse tõstmiseks lihtsalt. Lahendame nüüd ühe tekstülesande. Kõigepealt loeme läbi ülesande teksti. Tegemist on siis kellegi Juhaniga, kes otsustab sõita taksoga ja ta saab kulutada siis raha, mis jääb siis 50 ja 100 euro vahele. Nii et see rahasumma, mille ta siis kulutab, näete, paneme kirja. H on 100 väiksem või siis 50 suurem. Tegelikult võib öelda küll siin ja 50 suurem. Ilmselt võib see rahasumma olla ka täpselt 50 eurot või siis täpselt 100 eurot. Siis jääb ka veel sinna vahele. Ja nüüd leiame siis sellise funktsiooni, mis kirjeldab meil seda taksosõitu. Hind H koosneb kahest osast, kõigepealt siis sisseistumise tasu ja siis see tasu, mis tuleb siis läbitud kilomeetrite eest. Ehk siis 0,45 korda S, kus S on läbitud kilomeetrite arv. Ja meie ülesandes on selline piirang veel, kui te panite tähele, et me räägime siin täis kilomeetritest, et me ei räägi siin 0,4 kilomeetrist ega 0,7 kilomeetrist. Ja teeme siis nüüd arvutused sellisel viisil, et kõigepealt arvutame välja, kui kaugele saab Juhan sõita sel juhul, kui ta kulutab täpselt 100 eurot. Arvu H asendame arvuga 100. Lahendame lineaarvõrrandi. 100 miinus 3 on 0,45 S. 97 on 0,45 S. Ja selle võrrandi lahendamiseks vahetame veel võrrandi pooled. Tegelikult seda küll ei pea tegema, aga selle lahendus juures niivisi tehakse, nii et seetõttu ka siis loomulikult me seda siin siis kommenteerime. S-i saamiseks jagame võrduse pooled arvuga 0,45. Ja seekord käitume me natukene teist moodi kui tavaliselt võrrandi lahendamisel. Tavaliselt me leiame täpse lahendi, aga siin meil piisab ligikaudsest lahendist. Ja kui 97 jagada 0,45, saame ligikaudse tulemuse 215,56. Mis tähendab seda, et 100 euro eest saab sõita 215 kilomeetrit ja 560 meetrit. Aga meil oli ju jutt sellest, et meil on tegemist täis kilomeetritega, nii et me peame hakkama oma vastust pärast siis ilmselt natukene korrigeerima. Nüüd leiame selle teepikkuse, mille saab siis läbida 50 euro eest. Nelikümmend seitse on 0,45 S.
Nüüd on mõistlik jällegi vahetada võrdluse pooled, nii nagu eelmise võrrandi lahendamisel. Jagame selle võrdluse mõlemad pooled arvuga 0,45 ja saame tulemuseks 104,4 kilomeetrit. Nii et Juhani poolt läbitud tee jääb siis 104,4 ja 215,56 kilomeetri vahele, aga ütlen veel kord, et see ei ole ju meie ülesande vastus, sest vaadake, meie käest küsitakse täis kilomeetreid. Ja nüüd hakkame siis vaatama, mis juhtub kui. See tähendab seda, et kui me 104,4 ümardame allapoole ja 215,56 ümardame ülespoole, see tähendab seda, et kui me toimiksime täpselt nii, nagu meile ümardamise reeglid ette ütlevad. Oletame, et Juhan sõidab täpselt 104 kilomeetrit. Sel juhul ta täidab selle tingimuse, et ta on sõitnud täis kilomeetrit. Ja arvutame välja, kui palju tal sellise sõidu eest maksta tuleb. Sõidu maksumus on 49,8 eurot ja vaadake, nüüd on küll häda käes, sest et see ei vasta ülesande tingimusel. Juhan pidi 50 eurot vähemalt ära kulutama. Järelikult 104 kilomeetrit meile ei sobi ja järelikult minimaalne tee pikkus, mida Juhan peab läbima, on 105 kilomeetrit. Sel juhul tema sõit on veidi kallim kui 50 eurot, aga see vastab ülesande tingimusele ja ka läbitud tee pikkus on täis kilomeetrites. Nüüd kui Juhan sõidab 216 kilomeetrit, vaatame, kui palju tuleks tal siis sel juhul taksojuhile maksta. Ja me ikka peame arvestama, et see sõit ei tohi olla kallim kui 100 eurot, sest rohkem Juhanil lihtsalt raha ei ole. Ja näete, sõit on kallim kui 100 eurot, järelikult Juhan ei saa 216 kilomeetrit sõita. Nii et tuleb siis 1 kilomeeter enne 216 kilomeetrit taksost rahulikult välja astuda ja viimane kilomeeter siis jalgsi käia. Nii et näete, 215 kilomeetrit saab sõita. Noh, nüüd jääb veel mõni sent tal taskusse, nii et saab siis rikkana koju minna. Ja meie ülesande vastus, mis siis vastab meie ülesande tingimustele, on siis selline, et kui küsite, et kui pika lõbusõidu saab Juhan teha, siis see lõbusõit on minimaalselt 105 kilomeetrit ja maksimaalselt 215 kilomeetrit.